Mwngbai Kaitor hai dinner video Jisu phainani lermani main karon abono short message ni bising tei wansulainai sini chibai Jisu jongno kokborok klangjak John 14:3 ang thangbaiwi tongthai snamwano ulo ang gifilui phaiwi norokno ani aroklang phaiwano hake ang tongthanibo norokbo tongwei manwano hono Jisu sawi klangjak aboni bagwi bono poito khlainai rok joto no naisinglajak जों asuk denomination pastor leader evangelist kusung jotoni bukhugono जों omhaino khnawai phaikha Jisu phainaikha Jisu phainani sampakha au angbo abohaino Jisu phaithung honai naiwo bo 100% bini borok rokno na phainai tamo kebo lermani main karon ongkha Kaitor sungno khai rogoi khalogoi tiar ungna bagwi joraka ham remase au takhuk bukhuk जों tiar ungnani belai nangwo Jisu phainaikha phayakho phainani lerkho abono toiwi kok sayawi जों tiar ungnani se belai nangwo जों elambagono nugo mathai posisni ekni simi terawo Jisu brishikla kathar 10 jonarokni kokno samani brishikla kathar 10 jon tongmani borok nokni onkhurpro khatung khaja khe sati tuilaiwi kaijaknai sano lamjak soknani bagwi tiar unglaijak borokni bere khorok bakhe sian kuri tei khorok bakhe sian gnang rokhe zatini loge thokbarabo tuikha khasiya rokhe tuiliya iyang kaijaknai sa phainani leri tongmabai a borirok murumote lip sakhe muktri thanglaikha hordi porokhe kaijaknai sa phai sok phaikha lamjak sok phai basidi hne chiri khoklaikha buri sikla katharok sisawai brokni jati dosi sosalaikha afro sian kri buri sikla khorok barok sian gnang rokni thani chini jati thinaikha जोंना थक किसा रग्रादि हनै सालायखा सियान गोनां रक इहि नरक नरखे चिनिबो अंग्लाक फालनावगो थाङै बायवै नायदि हनै बरक सालायखा हाखे बरक थक बायनानि थांखेनो गायजांनै सा फायि सकफायखा हाखे आ दियार अंजाक बोरै सिक्ला खरक बारक गायजांनै साबाय बाक्सा गायले पान्दाव हाबै थांलायखा हाखे गेट खलाबै रजाखा उलो sian kri brai sikla khorok barok phaiwi buglam phiokdi hne salaikha afro a kaijaknai sa norok sabo ang norok no sise sinia hne sakha takhuk bukhuk o kok thaino sini bagai beba neslai kha khamjaknai kok thai aboni bara dei krui aboni bagai takhuk bukhuk जों thokni mulyono sina nangwo brai sikla rokbo rokni lamok pro khatung khaja rijum katal chumai khastrang mabai thanglai khana asuk bebak tiar angmano karoi borok thokni mulyono silia thok busuk jorate important abono borok wan soglia thok bara tuiliya awoni bagai takhuk bukhurok ang sanam sungo sukango je thok manmani abobaino ungkha hanai ta tongdi mane nini pastor ni thaniwo sukango je manmani nini chonghoni thaniwo je manmani nini bhayap ni thani manmani nini nauk ari ni thani manmani abobaino angkha hanai ta tongdi abo salsa rani thangnai nung thok bara tuya hinkhe mane kaitoni elem bagbai kurungoi tongya hinkhe nungbo salsa sungbo salsa o sian kri bri sikla khorok barok haino unai aboni bagwi Kristo Jisuni jonghor Paul bo hai hanai phrongo ipis 5 ni 26 wo mwthang toibo sui kuphur khlai bai bini kok mane Kristo ni kothoma kahamni tuibai mwthang sui kuphur khlai bai abono Kaitor ni yago yapharo grona hunoi se bo sakno kruswo ruwo honai जों elambago nugo
aboni bagwi takhuk bukhuk rok Jisu phainai phaiya o kokno salaiyabai bo jephro phano phaithang जों tiyar se tongna nango जों salaiwo Jisu tamo asuk phaina ler khaba hanai tamo ke 2 pito 3 ni noiwo जों nugo baksa borok subai bo kok ruma tuino khlaina leru hanai wansokma haino bo lerya hai ingya wi bo norok no khalogui tongo khoroksa phano komor thong hanai bo naiya bebak no borok ni somsok yaka thong hanai se bo naiwo hanai जों elembago nugo au takhuk bukhuk rok bo phainani lermani main karon wngkha bo जोंनो khalogui naising tongma baise hage tinini video asung nung sithung hambai Kaitor no video no khalogui nai tonai takhuk bukhuk no Kaitor hamari katal khe ruthung amin